Алло, салам алейкум. Гьеб жо ци гьадинго цо анкьго. Рохел гӀумер лъеги. Исухъе соперник аскӀор. АскӀор гьадинаб соперник хъацӀ. Сделай, пожалуйста, больно. Амин, амин. Мун цадахъ вачин. Мун цадахъ вачин. РайонатӀа къанагӀатаб гурони вунчӀо. Жагъа МухӀаммадца ан босарав, кӀиго босарав цониги вунчӀо. Цо-цо бусурбана. Гьанже МухӀаммадилъ жакъа гьабураб жо гьаб буго, гӀолохъабазе, чӀахӀиязе, киназего примерлъи бугеб жо. Щай гурелъул, замана букӀунаро спорталъ заниматься гьаризеги, гӀелму цӀализеги, цинги лъикӀа-лъикӀаб иш гьаризеги, жиндир заман цӀикӀкӀараб буго, жив херав вуго, жинди кӀудияв вуго абулеб. Гьеб жо МухӀаммадица жакъа гьан нилъеда бихьизабуна, гьеб нилъее кидаго катӀун гьечӀеблъи кинабго. Спорталъ заниматься гьаризе катӀун бугонаро, цинги гӀелму цӀализе катӀун бугонаро, гӀемерисеб гӀелмулъин абула, кӀудиялъун ула, гьавичӀел абун. Цо кив вуго, росда цеве вахъинеги, росда хӀалтӀи гьабизе, росда цӀа ккараб вахъинеги, нилъер кӀудияб заман бугунеб гьечӀо. Гьеб жакъа МухӀаммадица бихьизабуна гьеб заман бараб щиб гьечӀеблъи. Цинги МухӀаммадиеги кӀудияб баркала буго нилъер Смоленскиде ун, Россияде нилъер ансадрил цӀар кӀодо борхизабуралъухъ. МухӀаммадие баркала буго цӀариги гьединго кинабго гӀолохъабазеги гӀадамазеги дарслъун гьаб гьабуравги. Цинги кьеги МухӀаммадие сахлъиги киназего нилъеги хадув-хадув МухӀаммадица примерги босун, гьадинаб сахаб рахъалъан нилъер цӀар гӀинаб росда. Цинги гьанже рагӀи кьезе буго МухӀаммад Камилиеги нилъер росдал имам. Гьабго ункъо рагӀи. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хирал диналъул вацал, гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, доб аварагас заманалъ дагьаб жо батӀияб къайда, форма батӀияб бугонаниги, дол асхӀабзаби, даже чӀахӀи-чӀахӀиял асхӀабзабицин цоцазе мубаразат гьабизе, гугаризе риччалел рукӀунавха. Цинги гӀемерисев бергьунев, киназасаго бергьунев цо ГӀукашатил абурав асхӀаб вукӀунав цо чи. ГӀерав, цинги цо кутакаб лагаги бугев. Гьанже дов ГӀукашатица ан буго, жиндисан бергьунев чи гьаб гӀарабазул ракьалда цониги гьечӀила абун. Ну, хӀакъикъаталда дудин дусдасан бергьун чи вукӀунечӀо вообще доб заман цониги. Гьанже гьаб заманалъ гьанже дуниялалда тӀад тӀоцебесеб бакӀ кколев, мисалалъе, Олимпиадалда тӀоцебесеб кколев гӀадин чи гьанже вукӀарав ГӀукашатил абун. Гьанже аварагас ан бугоха, вачӀала абун гугаризе, цинги аварагас чамалиго кӀиго-лъабго нухалъ къизан вуго дов. Гьадин нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб заманалъ аварагасда цо-цо версиялда хъалиб буго 58 сон букӀанила. Цо-цо версиялда буго 56 букӀанила абун. Дов ГӀукашат, дов вукӀарав гӀолохъанав, жив къакӀарав чи, цониги дуниялалда доб заманалъха цоцаса къуватав чи вукӀинчӀев. Гьелъ аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, дос цо-цо гьадинаб, цоцазда гьединаб гугари гьабулеб букӀун бугоха. Цинги гьеб мехалъ аварагас абураб, гӀалайгьиссалату вассалам: «المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف». Цинги къуватав муъминчи, долъул магӀна буго къуватав абураб жиндир черхалъул рахъалъанги, духовный рахъалъанги. Гьаб кӀиябго рахъалъ къуватав муъминчи ТӀадегӀанав Аллагьасе дав цӀикӀкӀун вокьулила абун, загӀипав муъминчиясдасан. Но кӀиясдагоха, къуватасдаги загӀипасдаги жиндирго определённый лъикӀлъи букӀунила. Но предпочтение кьолеб бугоха духовныйги, цинги черхалъги къуватав муъминчи ТӀадегӀанав Аллагьасе дагь цӀикӀкӀун вокьулила, щайгурелъул дозул гӀибадатцин букӀунила лъикӀаб гьабулеб. Гьелъ Аллагьас гьанже нижееги мисаллъун ватагиха, МухӀаммад, Аллагь баркула нижецаги, Аллагьас сахлъи кьеги, хаду-хадуб, цинги возраст бугела абун батӀаго, абичӀищха, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цо-цо версиялда рекъон гьеб заман букӀана досул гугарулеб мехалъ. Гьеб цинги гугаризеги лъикӀаб жо буго гьеб, батӀаго какараб жо гьечӀо, гьадин цо-цо мисаллъун вукӀинеги, мисаллъун лъикӀаб жо, мисаллъун бихьизабизе Аллагьас тавфикъ кьегиха, сахлъи гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Гьанже рагӀи кьезе буго нилъер чӀахӀияз гӀорцӀосан, кинав чӀахӀияз рахъалъан, нилъерго диналъул вац ХӀайдарбиги гьел цо лъабго рагӀи абизе. ХӀайдарбик, ай, цо лъабго рагӀи. Нилъер росдал бугоха, гьезан Рохалилаб къо. Рохалилаб къо. Гьеб МухӀаммадица бетӀер диналъул вац вуго, нилъер росдал чи вуго. А так общественник росдал, активный вуго. Лъеца киназго си гьарила сахлъи, гьеб пример, гьале молодёжалъе пример буго. ГьечӀиха, нилъер цеве МахӀмуд-хӀажиги вачӀун ван, нилъер чемпион мираги вахъун гьебго среди ветеранов жидерго гӀелатӀа гъоркь. Цинги жакъа МухӀаммадги кӀиго нухалъ чемпион, кӀиго видалъе, кӀиго рахъалъ чемпион вахъанаха. Аллагьас, МухӀаммад, сахлъи кьейги, сах тейги, хаду-хадуги росда цӀар инабизе, гьеб буго нилъер основа, кьучӀ, нилъее хӀажатаб жо. Росда цӀар инабизе гьедин тейги мун кидаго. Сахлъи гьабиги, кири гӀемер гьабиги. Гьеб буго росда результат. Дур гьечӀо гьеб, росда гьеб цӀар буго гьеб. Гьанже нилъер чӀахӀиялда гьоркьов кида вихьаниги, живго хӀала гьечӀонаниги, живго гьабулечӀон, активный болельщикги вуго, Кинабго хӀалеб батӀа, гьабулеб батӀа гьан бахъинчӀо чӀар вуго. Гьав Исмаил ГӀабдул вуго бищун кӀудияв болельщик КӀанцӀа спорталъул. Цинги ГӀабдуцаги цо кӀиго рагӀи абиз бокьиз бана, вахъа, ГӀабду, цо кӀиго рагӀи аби. Кинаб спорт бугонаниги, ГӀабдула участие бакӀ гьечӀо бакӀ бугонаро. Гьав бищун кӀудияв чӀахӀиял болельщик ГӀабдула. Абизе жоги лъаларо дида, абулев чиги гьечӀо хадуб, МухӀаммадие баркала буго гьедин уйне, сахлъи кьейги дуйги нахъа-нахъаги гьедина бергьенлъаби россе, гӀезегӀан рохана нилъ. Абизе гьечӀоха, сахлъи кьейги. Гьанже гӀисина гӀолохъабазул гьечӀевищ абизе цо бархӀанду баркинчи гьечӀевищ? ГӀисина гӀолохъабазул баркинчи вахъун тӀадегун. ВачӀа, вахӀ, гӀисина гӀолохъабазул цо вачӀа. Аллагьас нужее гьадинаб рохалил тӀад гьев бергьараб къо кидагӀаги букӀине сахлъиги. Амин. Лъималазе хӀазе къуватги кьеги, Аллагь. Нилъее. Нилъее. Гьанже рагӀи кьезе буго МухӀаммад гӀемераб сапар бухьарав чи, нилъер росда цӀар кӀодо гьабизеги, нилъер росда цӀар цеве жо кӀудияб сапар бухьун ва нахъе вачӀарав чи вуго. Гьанже МухӀаммаде кьезе буго кӀиго-лъабго рагӀиги. Гьанже, ансадерил жамагӀат, нужее кӀудияб баркала буго, ночозавуна, гьадин кинабниги гьадинахун бу, инсан буармин балъго релъеда вачӀун вачӀинсавана гьанже. Цинги. Первый место вачӀун. Гьанже тӀоцевехъан хӀабихьизе арав чи вуан дун, цо кӀудияб хӀадурлъи гьабизе заманги гӀечӀо, дагьаб катӀун лъана. ТеннисхӀан, волейболхӀан, цо анкьалъул цо гьитӀинаб подготовкагун щун бугинчӀо. Ци дура руун роха мастер спорталдасан меньше вугев чи цониги дова вугинчӀо. Каждый второй чи вуана дова чемпион мира, чемпион Европы, чемпион России, меньше вугев чи вугинчӀо. Гьел дир соперникги кӀиго гьев бергьарав чи вугейсан, гьев чемпион России вуанаха цояв, цояв вуана цин международный чемпион. Гьедина чагӀи руана гьелгиха. Цинги возрастлъан гьадин-дудин абун жоги бугьунеб гьечӀо. Цинги цониги чиясул примералъе цо гьитӀинаб жо бицина, осетинав вуана, 76 лет бугев чи вуана гьев. 70-асан, 70-асан, 75-ас щвезегӀан вачӀарав. Васса ккурав, поездат вачӀарав лежив, гьанже поездат инсавгил абун, гьев чияс бицунасеб жо гӀен тӀамурун махалъ. ДитӀав ккана гьанже, гьаб жо, Аллагьас сахлъиги кьуни, цинги чӀаго-гӀатӀгоги вугони, дица батӀалъи гьечӀо бокьарав чиясха, тӀоцебе нилъего сахлъи лъеб буго гьабураб спорт. Хадуб цинги батӀав результатал абун къарани гьабизе гьебги рес буго. Гьев чиясда гӀен тӀамураб махалъ, живла тренировка гьабулелъул цо дагьаб мугъ цӀазабунила. Цинги тренировкаги гьабун, хӀадурун, гьадин вачӀун варалев жив, гьанже гьев чиясул ракӀада буго, ну, пусурман чи гьечӀолъул дос гьанже Аллагьасиланги абилиха, дов цӀа рахъун вуана, гьабада участие гьабизе щочӀолъи цо на призовое место рассчитывать гьавун вачӀаруванила жив, лъикӀ хӀадурун, живгоги гӀундуги гъурарав, мастер спорта, призёр. Цинги гьанжела дов чи ву, гьанже рукъуги ун, хадусалъ хӀадурун вачӀиневула, 76 сон бугев чи, гьедин гьевцин. Гьединаб жо буго гьаб, цинги гьелъ гӀолохъабазеги хасго кидагӀи катӀун бугонаро, тӀадчӀве, хӀадурлъи гьабе, хӀадурун ун вармин, дагьабги лъикӀ ккезе бона. Ну, катӀун лъана хӀадурлъилъе, гьелъ цинги нужецаги киназего баркалаги буго кӀудияб. Ночозавуна дун нужеца гьадин, цинги спорт кидагӀаги рехун тоге. Спорт лъикӀаб жо буго. Херлъунилан, гьадинилан, дудинилан абун, цинги цо греко-римский борьбатӀа къапуна, цо бохги бехъерхъун вугев цо чиги вуана гьенив гугарила. Гьев чи гьадин цо доб бох дудина вуиналъ, чангиз гьадин цо, ну, бох кколеб гьечӀоха доб. Цуцунги щибунги тирун, вахъун чӀун, гьев чиясдасан третий бадиб ккан дов. ХӀалица цо кӀиго схватка къуна досу гьебги балазда. Гьев чи вихьараб махалъцин буха гӀадамазе, цинги дудинаги, гъудинаги гӀадамаз спорталда жанир руха. Цинги цогиги, гьанже нилъеда гӀемериса гӀадамазда лъарев, цинги гьанже фамилия, цӀа батӀи фамилия бугас ракӀда гьанжеги дов жоги абуна, АхӀмадханович досу фамилия бугев, АхӀмадуллагьил абуна, нилъер Кизилюртада. 65 летги бугев, гьев чи ву двукратный чемпион мира, неоднократный чемпион Европы, России. Гьев чи, гьесул бугеб къимат гьениб бихьараб махалъ. Чи гьадин дун аскӀов гьечӀеб балъитӀацин досда гьикъарал гӀадамаз, дов чияс абуна, кисала урмаха жив ансадаса вула абун. Ци гьединго Исраил ХӀамзат, гьевги нилъер ансадрил чи ву, Исраил ХӀамзатги дов АхӀмадулла абурав чиясе щана греко-римскийлъиги первый, гьалъиги первый. Чувствовать гьаричӀо досда, подготовленный вана живада. Гьев чи берана, нилъер ансасул чи гьанже росулъ цо рохьоб доб данделъи бугеб мехалъ, Аллагьас хъван батани дов ахӀизу. Ци Исраил ХӀамзатги цинги дуси кӀиолеб щана, дусуги цо дагьаб травмаги буун, гьадин доб жо абуна, довги чемпион мира ву. Цинги гьадин хӀисаб абураб мехалъ, командныйил абун хӀисаб абураб мехалъ, гьанже дов АхӀмадула кӀиго золотоги, цинги дусу ХӀамзатил багги дир гьабги малъани, общий гьадин, даже мирла абуни мекъи ккаро, в России сельский балъитӀе, росулъе, общий зачёталъе, командалъе хӀисаб гьабуни, гьединаб результат, первое место ансадири. ГьабатӀа бачӀара первый бакӀ бугел абизбе уверенно. Гьениб чанги республикатӀе цо призовой, цохӀо третий бакӀараб республикацин буана. А гьаниб росулъе гьеб гущина бакӀ, гьебги буха нилъер, гьитӀасаги нилъ рохизго. Цинги гьанже нужее киназего Аллагьас сахлъи кьеги, цинги хибилатӀа вахъун вачӀине къарар щугун цадахъ хӀадурлъизару, цинги гьединаб жо буха, гьеб бихьанаха. Баркала бухьина. Ага. Гьаб, гьанже жакъа бакъантӀа данчурмагъ молодёжныйги, чӀахӀиязулги, жедерги цо посвящённый МухӀаммадица цо футбольный матч гьабизе бугилан абун руго, цо къец гьабизе бугилан молодёжалъулги, чӀахӀиязулги. Цинги бакъантӀа, гьабсагӀат бакъантӀа байбихьизе бугилан абун молодёжалъулги, асулги.